Iye Sapna ta iye mama nan hi nang ge? Sigon mile degonde o. Sigon mile. Chakma. To mama nange o bana, na to ajuyo? Mor ma huledi paccho, ma huledi dibe ajube, te babo huledi ajube, pacjono nange. To ajube be nangan hi nang? Aju nangan Sottoban. O ekkan to mama igun ekke legi do. Sottoban. Oi di, Sottoban. To mama ma huledi. Babo huledi, aju nangan Sottoban. To mama huledi to aju nangan. Te to bei nangan hi nang? Ma huledi. Okay. Oh. Oh, ya. Aju bebe yo. Sottoban, to aju nangan ebar monot udilo barot. Sottoban. Te to bei nangan pacchi. Petto pedi guri sini de ai. Hore ye pedi. Ei te yo no. Sottoban o. Igun olode Rukini. Rukini. To mama loi. Hotte riyel ede nai. Bejal goronge, tenga donne more, iye. Sini mor monot ode. Ekkunu mui sokkene tarattun ero iye gotte, tenga. Sokke do sigon ela, o. Mane ikko mui tenga hame parongor, te mui di parongor, tok tok. To aju na to bebe morine mui jeyonge sokke mama, mo mama yo mocche do. Hoyek din parok guri se mocchon de. Ma obo na, ibe obo na. Aju. Monot age more? Ma ake, iye, be ake mocche de. Mui jeyonge monot age. Aju monot age. Odaro monot age sodokko. To aju parapang sombhoboto mocche de. Igune jeyon do, to jede dagi. Mui sokke Sri Lanka jangotte ai, Sri Lanka tun Burma jeyongoi di ai jeredi. E mui aju obode sale. Mui aju to aju obode. Iye, mui baredi, iye, Buddhism study gorim bo, siyen hobor peinei, to jede se pottom tenga dan gocche de more, siyen ejo monot agede mor. Bege do tenga dan gocchon je jittur bare porichoy iye guni. Hintu to jede olode begottun pottom dan gocche de. 500 tenga dan gocche de sidu. Siyen ejo monot age mor pottom danan henette, mui sokke baredi jebatte. Ami mondiro hai do. Se mui hostelot bereyongoi de sokkene Burma elunge mui oni. Ei sibe hostelot thaide hoyede ai, hoyede ai bhante, iye, Nirode te. Pushpa te Tripura alo, Pushpa. Niro ma bo ai. Nomo jibo de. Niro ma bo ai. Ete Nirode hoide, odi mili tuna bhante loi, ei sibe guri mili lak pabe de, ni bhante? Sidu mui hostelot jeyong, se hoite otte otte. Te, te. Bajeyo noi. Ekkan plastic ye, buk song ojol gurinei, nyi gurinei. O, mui hanye struggle gocchong. Ei danga pajari ye gum jange de. Ei berelun agonde sot 15 din royong. Aro oboladi gari gorano ekka ebeladi gurinei sot ek maj. Di dak guri happe idi madi. Ei hiyongan ittur oyede sohoj gurinei noi. Oma pottom arambot mui Buddho tangiri. Sini ole lamba obo. Jao go. Ja hok, patturu turu. To nangan hi nang? Mithun. Ibe hi to buri nahi? Mithun. To sori hoide. Oni, to ma noi jale. Aje ma ayo. Tattun phone noi di. Age bhante. Buri sibe ole tale ole ami magon sudo de. Okay. Mane, satang abu? Bappo ek ni magon sudo. Okay, di gor oyede obode o. Okay. Tumi jero gorot na ago goro? Jero goro. Te ago goro pobo sibe hudu? Oh. Sidu do jeye, idu noi jede ni. Oh, okay. Te jao gai. To nangan hi nang oba jiga? Pulomoti. Oh, okay. Obo sale tumi aje bekkunore ek loge pani dali pariba. Te tara do ma mara pocche de, ta mama mara pocche de, se te siyong dan guri don. Dedon di ta iyebo nangan ole Rokkini ba Rokkini. Raksini yo hon sedokke gurinei. Te amar ibe olode aro toma loge tarayo tara ek kame ecchon, ego loge dojonore pandale. Upasika, ta nangan olode Sapna Chakma, Tibiragadattun. Tara Tibiragat, te Moddosora, ami ole Denosora, baba dagi. Hintu ekko biji biji village council. Te ibeyo, tarayo ta mama nange, teyo pillar sponsor guri di, 15-20 din agedi. Teyo Tibiragadattun, tara dojon Tibiragatte. Ibe do Komla Nogorji, iye. Te idu tara jehetu ekkan kritoggota tarar, taro mama mocche, taro mama mocche, atte burunga mocchon. Ami do onek kisu jibonot hoto lattei bukkei ogoman lagedi do bap mare ami hel no guri de ai. Jokke amar gyan no thebo, rokto soncholo obosta onek somoyo do gongot hoto hissu bap mare hi gora jai, hosto gora jai, oporad gora jai. Te siyen do haje no bujede somoyot hoto hissu ai. Na bile tara bor pap gocchonde bile bap ma idu siyan-o noi. Hintu ta mama dagi ekko mori jeyon. Te ta mama dagi jokke mori jeyon, tara je sigon elak, settoman hame mule erode bole no paron. Ikkunu jehetu tara sokke jehetu sigon elak, ikko heye dangor oye, tara nijosso hard work goron, ham goron, jittur pare tenga poije haman gudigi. Te ekkan monanot sroddha utponno oyede, "O, mo mama do ekko baji nei ar, aju bebei baji nei ar. Hoto horot bojinei, hana ugure sorinei, atte burunga iduyo se dhoronor gurinei ami dangor oi do." Ei se kritoggotai upasika bo do te gelle bar dan gocchegi, ei dagot aro ei upasika bo Sopna ta mama bebe dagi mongol kamonatte pillar sponsor guri dede, te ekko guri di, te ekko guri di. Te iben ole patturu turu. Ei babisode ami onek somoyot memory power hom, hoto hissu ekkan karone atte burunga nanganiyo puri peleyoi. O, te atte uno bap ma un do mostly hobor no peyo. Bari 100 or moddhe 2-3 percent e hobor pebakke parapang, atte bappo 4-5 percent e hobor pebakke bej ole. Atte bo bappo. Mui mone gorongge 95, 96 percent e ami atte bo bappo hobor no pei, se dhoronor ekkan mui degong. Te onek somoyot atte burunga uno nanganiyo puri pele. Tai mane songsaran eto onitto. Bhogoban map gorok, ecche tui mori gelegoi. Onek somoyot to nadinuni, pobo bodabat, to nadinune to nangan no pebakkoi. Pudinune do noyo pandoi. Te songsarot hi sriti thei jai munissoror sale? Dine rede sul pagi pagai, se haja sul pagi jaioi. Ei ting tinge gaburo heye side side oi jaioi. Dat jori jandoi, buro oi jai. Rode bole heye suge jaioi. Hintu ekko somoy eje sodor nijo nadinnoi nijo nangan puri pelaioi o. Pudinune do noyo no pan. Mostly 95% pudinune attebo, bappo, mabo sigunor nangani no pebak. Tar mane amar hi tai ai mori gele? Hissu no tai. Ei puri pele lakkoi sej, puri pele lakkoi sej. Ekko sapta mulo monot tebo, ette guri puri pela jai. Ja ham boitte biji, ja jingani loitte biji, ja posaba loi, ja ghor giritti loi, ja songsar loi te eto biji thakke thakke onek somoyot atte burunga nang puri pelei ami. Attebo bap ma un do aro duro do hoda seni. Tar mane hi tai ekko munissoror? Senotte geni manyor jittur pare jibonano loge loge dhormo punyo ham guri jana, mongolo ham guri jana. Ami je iyo halot ei jinghaniyan peye, ejette halodo jahate aro je ejette halodo jabot nirban noi, jonme jonme sugi odongoi ami, jonme jonme ami susto sorire gom heye ar mon ongo protyongo amar dol odo. Bikolango bili Bhogoban map gurok, ek dagi do jonmo oleyo pagol sagol songsarot agene neyo hobor no pai. Dole bul bedom dole jeyede adi jeyede pottan gorot piri ene jana oi, senne manujo agon do. Ami do bala poripokko de. Senotte ei je ei pillar dan gorana olode ekkan birat dangor punyo. Hiyongan bile jabot thai tabot do punyo oi oi. Pattor dolagun, it dolagun bek jabot tebot totoyo punyo oi de ekko manucchoror. Ecche hiyongor darai se salot bojine boji manye dhormo punyo goron, kusol kormo goron, dine rede punyo. Jemon tumi bocchode carpet-tani tumi no ano seni oni. Tokta-aniyo tumi bugi no ano do. Gorano tumi bugi no ano. Jette do dan gocche na seni. Madigan ekjone dan gocche hiyong tulibatte. Te toktani ekjone dan gocche, carpet dan gocchon, joloi hinibar, tokta hinibar, mistirire beton dibar manye jette dan gocche do. Ikko tara dan gocchon ene goran oye iben. E goranot bojine boji ecche tumi bap ma nange punyo gorolli, sil lolli, dhormo hoda sunolli. Te dan gocche te siber punyo no obo dine rede. Nitto punyo or, bhanteyo ibot dine rede age. E hiyong ekbar dan golle dine rede punyo oide. E hiyongano jokke tulir ami, tomar already punyo or, tuli purele sot ei dokke tumi jani ori boccho manye sil lobakki, bhabona goribek, Buddhore pujo goribek, bana manobe noi, debotayo Buddhore pujo goron. Ei hiyong dan olode emon ekkan dan, ekbar gorile dine rede punyo oide. Ecche tumi nei di, toma poredi aro ekko manuj ebo, aro bot sil lobogi, dhormo hoda sunibo, din ret punyo or. Suddo no tele bhante do benne bile Buddho bondona gorer, moitri bhabona gorer, ibot gum jar. Ei hiyong dan gocchonde sigunor punyo oye. Thik senne tumi je hiyong danot oneke gam pelandi, ham gorondi, hosto gorondi, hiye tenga poije don, hiye solpat don, AC don, je hono ekko manye gorer, hiyong danor ekkan supporter ole iben punyo. Ei hiyongan bangi janar poreyo jabot it dolagun, pattor dolagun thebak, se manucchorbor dine rede punyo obode. Buddho Goya, Saranath, Lumbini jedei, se mondirani do, Buddho mondirani do already bangi pocche. Hon 2000, 2500 bojor age tullon Somrat Ashok dagi se hiyongani. Puronani do already bangi pocche. Ami hitte Buddho Goya jei, Saranath jei, Varanasi jei, Lumbini jei? Haron se banga banga puroni amolot tulle bor bor hiyongani ejo agede. It dolagun hur hur guri agon, ekka iye guri agon. Seni delede amar Buddhore idot udi punyo chetona jage. Amar papo chetonattun punyo chetonat poriborton oi, monanot sroddha jage. Tar mane 2500 bojor age jokke tullon, dine rede manye pujo gocchon, Buddho elo, hoto kisu, ta poredi bhante elak. Sokkeyo punyo oye, ikkuyo punyo or. Haron se it dolagun sei seiyo munissoror Buddhor proti sroddha jagette. Ei thik siyanni, ei hiyongan je tumi tulor 100 bojor, 200 bojor song je thebo, iben bangi janar poreyo je punyo obode ekko ekko it dola, ekko ekko pattor dola jerokkun than. Senotte olode iben ekkan dangor punyo hiyong dan. Ekbar dan gorile din ret punyo oide, se punyoganot bagi obatte je tumi nije hameye tenga. Tumi milebu. Milebu ole balokkani barrier, jodio song oleyo, milebu ole hoto kisu hosto aro moddo dokke guri indi undi jei no paron, security tai hoto kisu tai. Sedokkani challenges face gurinei guri tumi tenga hamo hom sahoj noi, hom hosto noi. Sei poredi te tomar ma babore ido duder, "O, mo baba baji thakke hodok more bugi paleye, hodok horot guri paleye, hodo rag udile tigini sul tani di, ami bap mare sigon thakke guroi tani no don." Latten, bukken, ami akkei, muttei, ami osuk oyei, se gumut haje don, daru habe don, dine rede gum no jei. Dinnobo ham guri garai, aro sitti sobo belle jor uttede, daru habe de porer, ei ham gora porer, gohani do porer, jar haille. Ikkunu dinot da haggis taggis pine dile olo easy oye. Sokkene dinot da haja sakkire jummo habor dado dado. Senne bije dile ekbar bijile, bor rod no ole no sugoi. Rede beli hoto kisu hosto gurinei ama bap ma une paleyon ekka idot tuli sode. Ei se bap mare ami sigon thakke hoto kisu hosto di. Sini bap mai rang no tulinei meye doye gurinei je amare dangor gocchon. Haje kormo pholor bipage se bap ma jokke mori jandoi, haje do hissu guribar nei, hanileyo nei. Mo mama mocche de mui hudu pangollo. Ta nange punyo kormo guri di parongge ai. Ei thik siyanni sei bap ma unor proti sroddha, kritoggota, horoj suje para oide bili. Ma babo nange tumi jokke dhormo punyo guri diba, je hono ekkan gom ham guri diba, horoj succhede dokke oide. Tumi se rin mukto otte, horoj succhede dokke otte. Ei se ma babor atte borongar mongol kamonatte je tumi pillar sponsor guri do, dan dhormo goro, je hono ekkan ham goro. Hojpayo ta baba nange tenga thoi dide gelle bara dan gocche gidi. Ekko ekko tenga horoli ole hinir ami, sil ole hinir, cement ole hinir, je hono ekkan ham guritte anyo guri. ADFM nole edokkulon ettoman develop no olun. Sei manye construction otte dan goronde, siyuno barayo dane bange joto uju more hebatte thebatte yo birthday oleyo onege tenga padan more, "Bhante, ecche mor birthday, mo nadinnor birthday," bile amar bile nege mogor bile anniversary oide, tara bile 5 bojor olo sumulong gocche de. Hodo manjor ei dhoronor ekkan sroddha jai. Se tenga uno bek hiyongotte. Sengotte 3 bojoro bidire ama hiyongan je ekkan huji oi para guri je jodatto develop oye hole saje. Hitte hole mui ham goronge, mui alsi bari bij degong. Ama idu ei alsi guri thele mui jogar bari bari ele gora baji dong, nole no ettu. Hi mana na tui ganjani jagiri dibe hi? Iune hobor pano. Aja jittur pare ai. Mui soyong ham gorong, mui alsi gom no pang. Sette ama idu ele yo ham gora pore, bhante yo ham gore jittur pare, ber berai ole, degei ole de, iniyo sa pore aro ei dokke gurinei. Ei gom oi. Te ei jedokkani je manye tenga poje poji, hiye ektal tenga poje di no parile yo ham gorodon di, gam pelan di, hosto gorodon di, setto manoi punyo. Je jedok guri pare haje. Bekkune do no lakh tenga diber no. Te ecche toma maguno nange jodi tumi pillar hodo hissu dan gorotte oi, ma babor horoj mukto otte se. Sigonottun dhori bap ma je amare paleyon, tuleyon, agidey, mudidey, hosto dey, hodo hissu angottey, tigni sul tangidey, bukkeyey, hi gocche. Siyen ekkan je horoj, rin hana dokke dorono. Bap ma je palan hottoman hojpana dinedi. Ei se ma babore jedok bulum baji tai seba gora pore, mori janar poreyo dhormo punyo guri de porede. Ei horojottun padol oide ekko posa pai. Horoj mukto oide. Ar bhagyoban manuj do jara bap maun baji thakke dhormo punyo guri di paron. Iye, nije hamiye hole tenga loi ba bile dan golloi, ba bile sil pala, ba bap ma seba guri paron, sigun do aro bej punyo. Hintu mori gele hi guribi ar tui, sokke do no pai ar. Mori janar poreyo ekkan daitto thaide, ei dhoronor gurinei pillar sponsor gorana. Iben mor noi. Mere gele baro degadon de, 2 bojor agedi jokke mui porong ecchong idu. Se photogun degadon mo posabauni, te ikko photo ikko sabe sabai degadon enjori sade bhante. Just 2 bojoro age iye ta photo boja hotton potpotti guro muro odon. Iye buro oyot. Ham gotte gotte buro oyong hende. Honde ham gotte gotte buro oyong honde tara ei dhoronor. Ham gotte gotte bej duk gele manuj jadi buro on do, jadi buro ole jadi moribo. Tobuyo jinghanigan etto sacrifice, mui hitte gorongotte, mui ben bugi nim bena, se iyongan. 10 bojor bajim, 15, 20 bojor bajim biyai. Hintu se punyogan do je thebo na, se ajai do. Na bile e tenga undoi mui five star hotelot bile ekkore enjoy gorongor loi diye, hon sagoro parot jeinei je bile sajurongor loi diye, enjoy gorongor loi diye, mot hangor loi diye, siyen do no. Ekko ekko tenga jara ye nijor satto sari ne sari. O mui 10 bojor bajim be, 15 bojor bajim be aro, bej ole 20 bojor bajim. E poredi ama posabagun, posaba poredi nadin, nadino pore pudine je Buddhore bondona guribek, dhormo palebak, amar dine rede punyo obode, senotte gam mijede na. Senotte 2 bojoror moddhe huttur bile parok oye more posabaune okto okto diyane iye bande sa. Agedi judatto ranga sanga pon, hon, gabur ele guri do, ekko buro oye guri udo. Ei je, hoito ham guri dei de ami, ei dhoronor guri. Senotte patturu turu tomare ei hiyong danor punyo bagi onar phole. Ami do Changmaun hono ekjone hono 1 koti, 2 koti tenga diber, senyen noi do ami. Hintu onek manuj agon 5 lokko tenga di paribak. Onek manuj agon 4 lakh di paribak, 3 lakh di paribak, 1 lakh di paribak, 50,000 di paribak. O suddo no ole ek bosta cement hiniber tenga je jore pare. Sroddha thele manuj je 700 ok, 800 ok, 1000 ok, ek bag cement hiniber tenga je pare. Sutto sorire manuj ole. Sroddhar ekkan tartommo de munussoro. Icche thele uboi oide honde bu? Ei thik siyani. Te munussoro sroddha thele pare, sroddha thele jokke pare, jiyen gora oi, se punyo pholani aji no jai. Bonnamo dore jiyen diyor, somajore degebatte, manjore sigon guri degebatte, mui bej di paronge. Se ohongkar loi jiyen de oi, siyen settoman iye noi, ekkan punyo odo je hoju obo. Hintu jen sroddha jagine jagide oi. O, ibot bhante ye sil palebak, manye dhormo hoda sunibak, Buddho sasonor hoda. Ekko manuchchoro idu ene jodi dhormoan jagede oi, sroddha jagede oi, se punyo bagi honna obo? Ami aro tumi de hi obonge, amar darai jehetu iben sombhob or. Bhante ajar chesta goro gai, dayoge siyong no dile sere buo dok guri bajibo ne ekko bhikkhu? No bajibo. Ei tumi prottek support goro, hoto kichu dan dokkine goro. Ei ini bekkani dhormo danor punyo oi de. Hiyong olode ekko pani bo iye, hon pani borot je nahi manye gadon doi, ibe ole punyo bo. Tumi ecche babi so 2-3 bojoro bidire ama hiyonganot, hiyo Arunachalottun. Babi so, oneke nijo ghor adamo hiyonganot sanda no don, senne manuj agon. Se jagat hotokto jara sroddha age Arunachalottun tenga don, Tripurattun di padan, hoto somoy Bangladeshottun di padan de, padade hoyto de sittun aro. Ekko do Hagarasurittun hi officer bili, Tripura sidu padeye polim, ta somajjo porisoy te bile Bangladesh jiyonde, se ade padeye Bangla tenga, te ode sigun borderot bodoli dilogi, Agartala ene mo account-ot bore degi. Sroddha manuchchoror je sittun oleyo pare, Bangladesh ole hi hoide, songsar hajattun manye pada. Ei thik senne emon ekkan somoy obo, ikkunu jen nahi Bangladeshot Bono Biharan thagi onek manye punyo bol, punyo ham gora jan. Ami jodi silun thik rage paride oi, punyo hamani jodi continue ragede oi, ekdin deba ei Abhayadana Forest Monastery Mizoramo Bono Biharo dokke obode. Bono Biharore hiji jen banye Bangladesh jan. Ama dokke ei dhoronor jagat ek somoy senne ekkan jinis obo mui degonge. Mui jodi sil thik rage paronge oi, dhormoan pobitro monot lonei loi jodi poran bola mongolotte gecche ham gorongotte oi, doi sojjo guri, se punyo bol je aji no jai do. E jabot sil no palele dukko dukko tenga manye dan guribek ne, suddo ekkan dhormo shokti no tele. Onek somoyot puoi babore tenga no de, sroddha nei oni. Beye bipodot pole aro ekko beye ringi no jai. Ekko bon bipodot pole aro ekko beye ringi no jai. Holi jugot do senne meye doine oye do onek poribarot. Se jagat ei bhante 50,000 tenga, bhante mui 1 lakh, bhante mui 2,000 tenga dan goron de. Je ekkan dhormor shokti do ini. Ei mor bicche jagede, age ok ekka jer purok mone hole. Mo silun jodi, mo moitri koruna ani jodi thik thande hoi, je oi jabo hiyongo haman. Sot debogon ebakke punyoban manuchchoror monot somibo oi debo, sroddha jagibo de. Aste aste guri ole. Siyen mor ekkan monor sahoj. Nole do tumi no eda, mui do noyo sinong igunore. Sigon thakke edare monot agede ai. Tara doganottun hoimola toimola ami hini oyedi. Edare hintu monot nei mor. Hintu ta uguredi Romen daire sinonge ai, mo bap magun sinong. Te punyo no tele tumi hitte toge toge ejotte, hoto manuj toge toge ejodon. Sette bekkune ade hodale. Amar jodi niti thik tele, sil thik tele, dayok dayikaunor gai gai monor ekkan iye jagibo. Ei je punyo bagi olagidi tumi. Ekko manujo jodi se hiyongot bojine boji, ei jemon sibor dan guribonge dakkun. Ei punyo ana honatto arambo oye. E bojoro sibor danno sot guribonge ami. Hoto manuj ebak, ebatte hoto hiju duro durittuno deba. E bojoro sibor dannot ei je poribo ama hiyongan. Jemba hiyong, iben sara Mizoramot do dangor hiyong, hiyongano. Padacchegan 77 foot oye indi siyen. Indi siyen 153 foot. O ma, oddek football-o field ibe. Ekko football-o field-or adda no haja acche. Debade tumi je manuj tip tipi obagi. Janye ei dhoronor bojor baine on. Senotte ei punyo har obo, tomar obo, ma babo nange dan guri dore bap mar obode. Bap mar jotte punyo pebak, tumi bap ma horojottun, rinottun mukto otte. Ei iben olode dangor punyogan. Tomar mongol ok, te tomare ektal sadhubad. Ei dhoronor punyo suchetonagun tomar sob somoi thadok. Ei punyonir phole agede jinghaniyan santi odo, aro santi odo. Si niramoy dol jinghani hade paro para, jonme jonme sugi odagoi. Dharmik ma bap pedagoi tumi, jonme jonme dharmik ma bap, itto sohodummo, po saba neng mok pedagoi. Jonme jonme, jonme jonme heyer honokkan ongo hani bikolango no oda, susto sorire dol mile ok morot ok, poripunno odagoi. Gom situation pedagoi, sari upai no odo. Predo hule, osuro hule, norogot, iye, emano hule, enne bojong hulot tomar jonmo dharon no odo. Manei hule geleyo, manei sompotti, potpotti jinghani lab gurida. Debo hulot geleyo, debo sompotti, na ojol, mu ojol, potpotti dangor jinghani, uccho bongse, uccho huli. Nei naga nakke gorib, ei jinissen tumi lagot no pedagoi. Ala jala guri nije buk goranar poreyo. Mon boron guri icche puron oi song dan goranar poreyo dhon dolodor hono tomar uno no odo, se dhoronor ekkan jinghani lab gurida, sroddhai dan goro. Jonme jonme Buddho dhormor songhor sason pedagoi ar sroddha jagido tomar. O Buddho dhormor songhor kormo kormor proti sroddha jagido. Jonme jonme sugi odagoi, jone dhone majon odagoi. Sejendi sorbo trishnare, lobh, desh, moho, ingse, pijum, hutteri, mogorami, hoto hissu manyor bejar hom ta ekko munussoro. E sini hoi gurinei guri porom suk tomar nirban lab odo. Ei mongol kamonagan gurinei bek poran bola sugi odok. Ei kamonagan gurinei mo hodagan ibot dujei dilung.